ada, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session mungkin kita buat untuk Batak. Kurang lebih Siregar ya. Udah follow room kita dan juga udah. Tapasahat ma partingkian on tu Bapa Blue Hairs Manalu. Oke, mauliate namboru, tarlumobi ma di namboru na sai mangalean waktu dohot partingkian na sai mambuka ho ma lontong bo, mauliate dohonon. Parjolo sahali. Songon i ma nang angka tu amang na di ginjang on sude nangkin nga marlaning-laning hita. Tung ganjang tamba parbinotoan di na hurang pangantusion hita na iba boi dapot niantusan. Jala hita ison marbeda luat. Jadi gabe boi songon dapot gambaran, oh, di luat an songon on, di luat an atik pe pemaknaan ni adat Batak i hira sarupa do di hita sude. Atik pe nangkon di praktekna adong berbeda-beda. Jadi kan gabe tamba pengetahuan do di iba. Sipata memang molo niihuthon songon sungkun-sungkun ni amang Sinurat nangkin, molo songon au mananggapi amang Sinurat. Binatang buruan ninna hamu nangkin, molo songon au mungkin i masalah perkembangan zaman do i. Nah, mungkin toho do didok mula ndang adong siburuon goda manang na lompu manang na dia na jolo. Na sesuai dohot zaman mungkin berkembang. Gabe tusi tabaen alai di suhut-suhutanna i. Tarsongon i do na dapot iba amang, molo pe songon na didokkonmuna i, ndang siburuon goda. Nian nangkin nga dipatorang amang Kombur. Ai horbo pe siburuon do tong, parburu naung tarida. Nah, jadi i ma jo tarsingot tusi. Nah, songon manambai sebelum disimpuli. Apalagi tu amang Kombur, amang Kombur on gabe lam dapot hubereng kelebihan ni amang on, nangkon ditarik imana sa ayat, nangkon sa lagu. Songon na tung merdu do suara ni amang on. Ndang holan di bidang adat tapi amang Kombur on boi na roha, las roha kan. Songon na merdu do hubereng nangkin, mungkin di segmen berikut annon baenon do amang on hubereng sa lagu. Songon na menarik do nangkin hubereng. Lirikna i dohot aha ni tong. Pas do hubereng disi. Bah, boi do hape tong adong kelebihan ni amang Kombur on na roha kan. Songon na menarik do. Mungkin di berikutna. Iya. Jadi tu ari-ari berikutna adong dope waktu. Kata Batak hita nga dapot di penghujungna dison. Molo pe angka na hurang lobi, manang na majolo hu iba mandok. Pos rohangku na masimakluman do hita isi, goarna pe hita na marlaning-laning, ndang adong hita na gabe manalahon donganta, tung tabo do Komburta on, tamba angka parbinotoan. Mudah-mudahan masa tu sehat na be hita, hipas hita tu angka ari na berikutna boi hita rap hundul muse di komal on marlaning-laning manambai angka parbinotoan di iba. Tu angka dongan na di toru pe songon i, molo tung pe adong angka sungkun-sungkun na hurang singkop boi dialusi hami, masimakluman hita, mungkin di angka tingki na ro boi ma i muse dialusi hami. Ndang sai sude, kadang na satepingan on pe songon i do, iba pe ndang sai pinarrohahon. Atik pe mungkin kecuali na di-tag langsung mungkin ala adong di pemberitahuan boi binereng, molo tepingan-tepingan umum biasana olo do terlewat ndang tarjaha niba, i godang angka tepingan on. Alai pos roha ndang na mangalului ise na umalo hita di komal on. Alai patariashon songon dia do pangantusionta. Alai molo hubereng sandok tabo, artina dison nang pe ndang haro dapot titikna. Alai taboto, ba i do hape baen songon i arga ni adat Batak on. Memang tung mansai maol do manggadu di pemahaman ni hita masing-masing. Tung marragam do hape pangantusion mangalapati, atik pe sada kalimat do na binaen namboru on. Boi hita berjam-jam mambahas sampe dapot. Memang bermacam do hape. I do hape mambaen adat Batak on tung mansai arga. Mansai arga. Ndang boi marsineang, jala ndang boi dohonon, adong ulaon songon i, nga biasa i, nga ulaon, nga hea songon i. Ndang adong hape na songon i. Memang torus do ingkon gabe songon na marsiajar iba. Naung binoto i pe, ba ingkon patangkason do tu dongan. Ai beda do pemahaman ni dongan. Dison tarida do i sian komputer sehari-hari. Sai lam tu majuna ma komal on, boi hita pajumpa tu angka ari na naeng ro. Amin, amin. Molo tung i ma jo nuaeng hata panimpuli sian au, ba horas ma hita saluhutna, ba songon i ma. Mauliate ma namboru. Horas, horas. Mauliate ma tong di Bapa Blue Hairs Manalu. Tapasahat ma partingkian tu Amang Desa Adat Ragi Hotang untuk statement closingnya, Amang. Mauliate di inang host, songon i di angka natuatua nami na mangambil tema Tonggo Raja. Memang sada literasi ni di jalan usaha, molo tonggo memang mamangkulingi Debata manang na sumangot. Ala naung do tolu disi bahasa, molo di partonggoan, hutonggo, hupio, hujou ma ho sumangot ni ompung, ninna. Boasa ndang didokkon dijou, manjou raja. Alai na dua on sering do dipake marpio raja, manonggo raja. Berarti ini sangat sakral. Berarti ini mengakui kesakralan daripada angka naung diutur, naung diutur ma i marhite marga di angka ulaon di tongkonan. Na naeng gabe manuturi, na naeng gabe manotari, berarti molo ditonggo raja hape na mamangkulingi raja. Nangkaningan hudok di panjouon ni tonggo i pe, manat tapingkiri, manat do i so sahat tu simangot. Mulai sian panompaon ni jolma sahat tu punga dijou do ison. Berarti sakral. Jadi na hudok dison manang na hurang pe pangantusionku, amang raja, angka hulahula niba, angka raja adat, nang dia pe naung hubege nangkaningan, berarti nga diojakhon, diondolhon dison bahwa tonggo raja itu adalah sakral. Jadi molo tung pe adong nangkaningan, nangka tamba di angka argumen, tarsingot do angka na asing na boi, alai ma hape polana, boasa ndang dijou raja, ingkon ditonggo do hape manang na dipio. Berarti ada suatu kesakralan ni budaya i. Na naeng gabe na mangido panuturion, na mangido sumangot ni angka raja i, asa manghorasi di angka na naeng ulahononta. Tarsongon i ma ra na dibuat ni inang host on di judul on, alai molo hurang pe pangantusionku, damang angka natuatuangku dison, marjumolo sampulu jarijarina, pasampulu sada simanjujung. Hurang au, alai na hujaha manang na hubege, jala ditonggohon i, dipangido marhite sumangot, manang mangido tu angka pangidoan, tu angka na tumua. Berarti ini angka sakral. Ingkon i do hape sioloan ni angka na mangulahon, jala i ma kesakralan ni sada-sada ulaon i di tonggo raja. Mauliate ma, hurang lobi mangido maaf hami, mauliate. Horas. Horas, horas. Mauliate ma tong dohot di amang adat Ragi Hotang. Nang i tapasahat ma partingkian tu amang Patan Sinurat. Adong dope amang closing statement ni amang. Oke. Oke. Jadi, mauliate ma, horas ma di hita saluhutna. Tambah semangat hita, lebih luas hita bahas adat Batak i dengan host topik-topik yang menarik dalam adat Batak. Holan i ma statement terakhir sian au, mauliate. Oke, mauliate ma tong dohot tu damang Patan Sinurat. Tapasahat ma partingkian tu amang Tampubolon. Iya, mauliate inang host untuk waktu yang sudah diberikan. Jadi, closing statement saya untuk kesempatan kali ini adalah Tonggo Raja merupakan arena bermusyawarah untuk menentukan siapa penerima jambar dan ulos dengan mengedepankan asas keadilan dalam masyarakat Batak. Mauliate. Oke, mauliate ma di damang Tampubolon. Berarti negosiasi on menjadi diskusi nama ate. Oke. Musyawarah itu juga negosiasi, Inang Host, tapi dia halus dia negosiasinya. Tidak ada di sana ketidaksepahaman gitu kan. Oke, siap. Tapasahat ma partingkian tu amang JP Simanjuntak. Horas, horas, host, na songon i do hita saluhutna, na di ginjang na songon i na di toru. Molo kesimpulan sian au, Batak do bona, Batak do parbuena. Di na mangulahon i ma adat Batak na marhabatahon. Sude nangkaningan kesakralan na dihatai angka raja, i ma taringot di Tonggo Raja, Molo songon di au na mandokkon, adong do, gokkon do sipaimaon, joujou sialusan. Ya. Di gokkon i do na gabe boi annon na martonggo, dia laklakna, dia unokna, dia hatana, dia nidokna. On ma annon na gabe sirimangan ni angka raja. Sarupa ma annon nian na dia do judulna, asa boi dirangrangi angka raja na laho mangondolhon. Haondolanna hot di hapeahanna, singkop di hundulanna. Unang adong maruba-uba adat i sogot tu joloan ni ari on. Molo tung pe songon au nangkaningan adong pandapothu, adong angka pandapot ni dongan, santabi ma, itu akan akibat mungkin latar belakang angka penelitian na berbeda-beda. So unang do na pasuman-suman amang, bulu do jong kobur, ala parburu di Afrika gabe baen gabe raja, ibaen di hula-hulana, so tung i do na diadopsi tuson. Holan i do pemikiranku nangkaningan baen na pala hudokkon i. Jadi, dapuran tano-tano, rangging marsiranggongan, badanta do tonggo padao-dao, alai angka tondinta i di tulangku dohot amang borungku tarlumobi hosa on, tondinta i tetap do marsigomgoman. Horas, horas, horas. Ima tutu. Oke, mauliate ma tong di Amang JP Simanjuntak. Dan untuk seluruh peserta yang hadir dan udah keluar juga, dan untuk orang tua kita, terima kasih sekali untuk pemahaman. Iya, Amang. Terima kasih untuk pemahamannya mengenai tema kita di sore hari ini. Mungkin sekian dulu yang bisa kita bahas mengenai tonggo raja di orang Batak. Tetap seperti biasa, Mang Inang, tetap doakan pekerjaanmu, kerjakan doamu supaya berkat terus mengalir. Oke, Mang Inang, saya mengucapkan terima kasih banyak. Selamat malam, shalom, horas, menjua-jua, enjua-jua. Tetap doakan pekerjaanmu dan kerjakan doamu. Supaya berkat terus mengalir. Horas. Supaya berkat terus mengalir. Horas. Hidup Batak Nampuan. Hidup. Teman Ellatour Batak Unique di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unique. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.